La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Manañam ima kaqpas rakillawan manachu. Jesusniyaypuni uywakullawachkan marqayninpipuni waqaychaykuwachkan makillanmantaqa mana wichisaqchu. Aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Wawqipani alabay Dios Taytata. Imatach ruwawaq qipaman kutispayki wawqipani. Aleluya. Gloria a Jesús. Alabay wawqipani. Gloria a Jesucristo, aleluya. Chay kusikuy wawqipani takisunchik. Himno 99, gloria a Dios. Aleluya. Kusikuy chaypi wawqipani, gloria a Dios, aleluya. Alabado Cristo. Yupaychay Dios Taytanchikta wawqipani, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Tarirunchik wawqipani. Alabado Cristo. Nuqaykuman hamuy Chuya Espíritu. Sunquykuman yaykuy kawsaq Espíritu. Sinchi yanapuyan pakaykuruwanku millay chaqnillantu muyuriwanku hananllaykuta kanchay qanwarinaykupaq chakiykuta pusay ama mitkanaypaq tukuy hucha kaqta riqsikachiwayku mana rikuriqta qhawarichiwayku chiriq sunquykuta kanan ruparichi unquq almaykuta qamta sanuyachi qamllam kallpa kanki mana kallpayuqpaq pusakuqmi kanki ñanniykipi riqpaq kawsay quqmi kanki kawsarichiwayku wiñachiqmi kanki wiñarichiwayku salva Diosnillayku servillasqaykupi. Sullaptiykiqa pusakapuwayku. Kawsay qumi kanki, kawsarichiwayku. Wiñachiqmi kanki, wiñarichiwayku. Salva Diosnillayku, servillasqaykupi. Wañullaptiykuqa pusakapuwayku. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya, gracias a Dios, Taytay. Aleluya, aleluya. Alaba wawqi pani, gloria a Dios. Kaykamalla ñuqa. Gloria a Jesucristo paninchik puntaman. Aleluya. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik kay sumaq himnukunawan turiykuna ñañaykuna. Y haykataq ninchikman chuya espíritu hamuy vidayman nispa. Gloria al Señor, chaynaqa turiy ñañaykuna sayariykuychik huk testimonio uyarikunanchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Takiykusun huk takita. Dios Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasikuna nispa. Amén. Gloria al Señor. Dios Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasikuna. Dios Taytaypa wasinpiqa kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Wakchapaq pasapupaqpas kachkanmi wasikuna. Wakchapaq pasapupaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyaqpaqpas kachkanmi wasikuna. Wawapaqpas yuyaqpaqpas kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Kachkanmi wasikuna, kachkanmi wasikuna. Gloria a Dios. Chayna hatun tiyaykuychik, ñañanchik Carmen pasaykamunqa. Testimonionta willaykuwasun turiñañaykuna imaynam pay mana Cristonchikta riqsikuspan karqa y kunan imaynam kachkan. Amén. Gloria a Dios. Amén, gloria a Dios. Amén, ñañaykuna, turiykuna, Dios taytapa sutinpi saludakamuykichik. Amén, gloria a Dios. Amén, ñañaykuna, nuqa kunan testimonioyta willaykamusaykichik imaynam nuqa Tayta Diosman chayamurani y kunan imaynam kachkani ñañaykuna, turiykuna. Amén, gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosta mana riqsispanchikqa chaynam ñañay purinchik, pero kunan Tayta Dios cambiawasqanta willaykamusaykichik. Amén, gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytallay, gracias Diosnillay, gracias Señor, aleluya, papá, yanapaway Taytay, kallpanchaway Taytay, maymanta qunqurqumuwaranki qam Taytallay. Gracias Señor Jesús, aleluya. Amén, ñañaykuna, turiykuna, nuqa karani, Huancavelican kani, riqsiwankichina wakinnikichik, amén, gloria a Dios. Nuqa ñañaykuna, mamayniy kara cristiana, nuqa uñallata mamayniy pusawaq. Tayta Diospa wasinman pusawaqku, hinaspa mamayta qhawaq kani, riq Tayta Dios wasinta, hinaspa tutakuna mañakuq nuqaykupaq mamayniy las 3ta, las 4ta hatarispan mañakuq karaniku chaypi nuqayku 10 años, 10 años chi karani chaypi ñañaykuna, hinaspa mamay mañakuq, hinaspanmi mañakuq, hinaspa uyariq kani mamayta, nuqaykupaq mañakuq, papay, porque papayniymi mamayta llakita maqaq, nuqa qhawaq kani llakita maqaq, hinaptin sinkakuykuspan llakita maqaq mamayta. Trajullata pay tumakuq, total paypa mikunan kara trajo, kuka chaylla mikuytaqa mikuqchu, mamayni yanukuchkaq hinatin chay sopakunawan talliykuruq, rupachkaqkunawan talliykuruq qhawaq kani nuqa chaynata hinatin nuqa manchakuy sunquypi kara, manchakuy huk trauma wiñarani nuqa ñañaykuna turiykuna manchakus chay runata nuqa manchakuq kani sinkakunataqa nuqaqa Sinkakuna hamuptinqa ayqikuq kani ñañay turi, porque ñuqa chhaynapi wiñarurani, porque mamayta llakita maqaq. Hinata mamay niwaq, hinata ñuqapas mamayta amachakuq kaptin ñuqatapas daliwaq waknakunaman daliruwaq. Chhaynata ñañaykuna turiykuna yuyani ñuqa. Chhayna kawsara mamayniy hinaptin papayniy wañukun, 10 añosta ñuqata dejaruwara. Hinata mana mikunaykupaq karachu, total kara mamayniy puriq truykakustin mikuchiwanankupaq, pachaykutapas kaqchu pachaykupas, chhayna puriraniku ñañay turiy. Chhayna hinaptin tiyuy kay Limaman ñuqata pusaramuwara. Huk tiyuy pusaramuwara. Limapi trabajamunki pusasayki Limata nispa ñañaykuna. Hinas tiyuy pusaramuwaspan casaman churaykuwara. Hinaptin chaypi trabajarani hinanachik 11 años ima karani chaypi 12 añospas. Chayna trabajarani casapi hinaptin ni castellanotapas yacharanichu rimayta ñañaykuna turiykuna. Hinaspa yachaspay chayna warmiqa dejaykuwan alto último pisopi cuartota quykuwan hinaptin chaypi ñuqa kani. Hinaspay qhawaq kani cielota, maypitaq papayniy, papayniy wañuptinchik kaykunapi kani nispay. Chayna ñañay turiy ñuqa purirani. Hinaspay chaymanta chayaruni 15 años. 15, 16 añosqa Sierraman kutiykuruni hinaspaqa Dios taytaman manara ririnachu. Tayta Dios mamayni niwan, Tayta Diosmanmi rinayki hija. Amanam Dios tayta esposota qusunaykipaq, allin esposota qusunaykipaq Tayta Diospa wasinmanmi rinayki, porque Tayta Diostam yuyanayki, sino amanam papayniki hinataqa amanam tarinkichu papayniki hinataqa nispa rimapayawaq hinati ñuqa importanciata tomaqchu kani ñañaykuna turiykuna. Hinaspa mamayniyqa siempre mañakuq, ayunukunaman pasaqkuq, altokunata sapallan hinaspa mañakuq. Ñuqa uyariq kani mamayta, wawankunapaq mañakuq, porque kimsa kaniku wawankuna mañakuq. Wawankunapaq papay qam wawaykunamanqa qunki allin esposotam, allin esposatam qunki nispan mañakuq mamayniyqa ñañay turiy. Ñuqa qhawaq kani chaynata mamayniy waqaspan mañakuq tutakunapas. Inti pero mamayniy Dios taytapa wasinta riq pusawaq, pero ñuqa manam sintiranichu Tayta Diospa wasinpi imatapas ñañay turiy. Chayna ñuqa kachkani. Hinaptin mamayniyqa pero chayna kachkaspanku peleakuqku tiyuywan. Yan huk tiyuy kara chaywan peleakuqku tiyaykunawan ñuqa niq kani. Mamayniqa hermanotaq kan hinaspan peleakun hinallataq. Hinaspa peleakunku imamantapas chaynachu chay hermanokuna nispay sunquypi piensaq kani. Yanqachusmi kay hermanokunaqa porque iguallachusmi catolicowan hermanoqa igual son nispay niq kani. Ñañay turiy hinaspay chaymantaq chayna peleakuqku hinaspan huk primoy kara chay primoyqa punkuta kaqta chay chay primoywan peleaqku mamayniy. Hinaspanqa primoywanqa peleakuspanku chaymanta chay primoyqa borrachakaramuspan total jalatukuruspan hamuspan punkuyta takamuq tía perdóname, tía perdóname nispa hinaptin ñuqa chaywan manchakurani, traumawan wiñarurani, manchakuq kani haykuramunqachiki, haykuramunqachiki nispa manchakuq kaniku, chaypi wichkakuruq kaniku punkuta hinaspayku puñuq kaniku ñañay turiy, porque ñuqayku warmi kan hermanay warmi chay hermanoyqa cuartelman pasakura hinaptin haykuramunqachiki hinaspa imatapas ruwaruwasunchik nispayku manchakuspa tulluykupas chuqchuq chayna ñañay turiy kaniku hinata mamayniyqa mañakuq Tayta Diosta pero hinaptin ñuqaqa mana chaypi hatun jovenna karani. Chaymantaqa ñañay turiy kay Limapi chayna kachkaniku, chaymantaqa ñuqa esposoywan tuparurani, allinchiki kasaq esposoywanqa. Ñuqa manchakuq kani pero runakunata, borrachokunata hinaspa a ver esposoywan tuparurani ñañay turiy, allinchiki kasaq 16 añoslla tuparurani. Allinchiki kasaq esposoywanqa nispay. Hinanachiki karuraniku wata wata partin allin ñañay turiy porque chay kay Dios Tayta palabranmi sumaq, kay Tayta Dios yachachikun allinta porque imaynan matrimoniokunapas aparte kananchikpaq mama taytanchikta dejaspa, pero chaynachuqa ñuqayku karaniku, ñuqa sudraywan kuska yacharaniku, hina chaypi problema qallaykura ñañay turiy. Porque pero esposoyqa karina esposoy maman imatapas niwaptin mana niqchu imatapas ñuqa niq kani esposoyta, pero imaynanpita mamayniki chaynakunata niwan, mamaynikita upallachiy niq kani. No, déjala mi mamá, porque mamayniyqa hinam rimakun, dejay mamayniytaqa, masmi mamayniyqa karapas. Upallallam qamqa kanki niwan, hinaptin ñuqa upallalla kaspa waqakuylla waqaq kani, hinaptin imaynataq kaynaqa kasaq nispay. Kuskalla karaniku sudraywan ñañaykuna turiykuna. Hinaptin esposoyqa mana imapas ninayta munaqchu kayna nayta sudrayta kayna niykunaytapas munaqchu, no mi mamá así es nispan. Ñañaykuna turiykuna chayna kawsaraniku. Hinaptin wawaypas ñutukama kara iskay qatinumaslla hinaptin huktapas embarazakurani hinaspa nini imaynataq kaynaqa kasaq hinaspa huktawan embarazakur mejor separakurusaq nispa chayna ñañay turiy purirani hinaspa wawaytapas hukta abortarurani chayna peleakuypi purichkaspay. Mejor kay wawayta hurqurachimusaq imapaqtaq kayna peleakusaq qunqaytam separakurusaq hinaspa kimsa wawayuqta dejaruwaptin imaynataq kasaq nispa ñañay turiy. Chayna karani ñuqa purichkarani esposoytapas chiqnikuranina sudraywanpas peleakuqna kaniku kuska yachaspayku hinaspayku chiqninakuy chiqnikuyna sunquyman yaykuramura ñañay turiy. Hina Kuchkani papay esposoyta pusay apay taytay nispa. Hinaptinqa esposoyqa astawan contraypi masta hatarikurun ñañaykuna turiykuna. Wawaykunatas maqaykaraq hinaptinqa puntataq amachakuspa peleaq kani chaymantaqa manana porque sunquypi paz rikurirura kuyakuy esposo imatana niwaptinpas nanawaqchu resbalaq hinalla hinaptin papay yanapaway nispa sirvanchik sapay punchaw cultoman riptiy yachachikamuq palabranta. Tayta Diosman iñikuruptikichikqa chay wasikichikpi kaqmi contraykichikpi hatarirunqa chaytam resistinaykichik Dios Taytata mañakunaykichik nispan. Hinaptin ñuqa chayta ñañay turiy cumplirani. Hinaspa mañakuq kani esposoypaq, taytay esposoyta pusamuy. Uyariwanankama sirvani, uyarisusunaykichikman preciotam paganaykichik esposoykichikpaq. Pusamunankama Tayta Diosta mañakunaykichik, ruyqakunaykichik niptin chayta ñuqa uyarikuspa ruwaq kani. Hinaspa esposoypaq mañakuchkani ayuno oracionpi pasakun trabajo hinaptinpas rodillakuykuspa mañakuni. Esposoyqa astawan cultoman riptin hukpas kichawanpaschu hawapi tiyaniku wawaykunawan hinaspa mayta kamusqaypi kichamuwan chaypipas achka veces esposoyqa corre kamaykita apay niwaptin upallalla chaypipas ñañay turiy kani pero mañakurani Tayta Diosta. Hinaptin Tayta Dios kimsa killallapi ñañay turiy uyariruwan hinaspa esposoyqa niwan kayna nispan a ver chay cultoman rirunaypaq zapatoyta lustraruy hinaspa chakiyta lavaruway a ver niwan esposoy hinaptin ñuqa chayta ruwaruni kusikuywan a ver nispa chay riruniku iglesiaman esposoyta pusaruni ñañay turiy hinaptin esposoytapas hinaptin esposoyta chayaykachini hinaptin ñuqa sunquypi mañakusni richkani papay esposoyman hatun experienciata quykamuy yachayta quykamuy kay ñuqata imaynam cambiaykuwaranki chaynata quykamuy esposoyman nispay sunquypi mañakustin richkani ñañaykuna turiykuna. Hinaptin esposoyqa chayaykuptin huk hermano testificakuchkasqa igualla kayna nispan ñuqa karani huk iglesiapi Asamblea Diospi karani pastor chaypi no sé imaynas pastorearanipas nispan testificakusqa chay Tayta Dios qayku chay testimonion esposoymanpas qaykurusqa. Hinaptin kutiramuptiyku esposoyqa niwan hija perdóname kananqa chay renunciaramusaqmi chay tesorero kasqay chay qullqitam renunciaramusaqmi hinaspaqa wakmanam risunchik ya perdóname nispa niwan. Hinaptin ñuqa sunquypiqa kusikuni papay gracias nini Tayta Dios mañakuni. Hinaptinqa esposoyqa niwan pero riysiwankim chay iglesiata risunchik kuskanchik hinaptin chaypim qumusaq chay qullqita renunciamusaqna niwan. Hinaptin kusikuywan riniku hinaptin chaypiqa hermanakunaqa no hermano Nestortaqa ama kachaykusunchikchu yacharusqaku chay iglesiaman risqayta hinaptin ama kachaykusunchikchu paytaqa señoranmi pusarunqa nispa rimaptin nanawanchu chaypi ñañay turiy ñuqataqa imata chaypi hapiwaq hermanokunapas hapiwaq ñuqata maytataq richkanki amam pitataq pusankichu niwaptinpas upallalla kaq kani porque yacharaniraqchu manaraq Tayta Dios palabranta ñañaykuna turiykuna hinaspa chayna karani. Esposoyqa chaymanta hamunna hamunna pero lucha prueba hamura ñañay turiy bautizakunaykupaqpas lucha kara tukuynintakama familiantakama pero chaykunapaq ñuqa Tayta Diosta mañakurani hinaptin chaywan Tayta Dios mañakuspa venceruni ñañay turiy kananqa hawkana kawsakuniku esposoywanpas pero hamun imapas hinata mañakuniku orakuniku hinaptin Tayta Dios makinpi wawaykunapas pero mana hamuchkanchu pero hamunqam wawaykuna ñañay turiy porque yachanmi Tayta Dios palabranta kaypi Tayta Diosta yachanmi ñañay turiy chaytam Tayta Dios ruwan ñuqapi ñañaykuna turiykuna mañakuychik hinalla mana esposoykichik hamuptinpas mañakuychik orakuychik preciota pagaychik kay sirvanchik qaqcharispan hay veces yachachiwanchik kikinchikpaqmi ñañaykuna turiykuna. Aleluya, gracias Señor Jesús, gracias Padre bueno. Chaymi ñañaykuna turiykuna willamuykichik kay testimonioyta. Gloria a Dios, aleluya. Yapanay masta willachkasaykichik ñañaykuna turiykuna kaykamalla ñuqapa testimonioy, amén. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik kay sumaq testimoniowan turi ñañaykuna. Gloria al Señor. Pitaq chayta ruwarun? Dios Tayta, chaynaqa sayariykuchik turi ñañaykuna. Y chaynataq saludakunchik kay redes socialnintakama hawakamuqkunata, turinchik ñañanchikkunata. Chihirichiychik kay allin willakuyta turi ñañaykuna hawakamuqkuna, hukkuna riqsiq masiykichikkuna, aylluykichikkuna kay sumaq kay devocionalwan kusikunankupaq, sobre todo Diosninchikpaq qillqanwan. Amén. Chaynaqa kurukunata takiykachiwasun ñañanchik Santa, pasaykamunqa, hinalla yupaychay turi ñañaykuna. Gloria al Señor, ñañay pasaykamuy. Haykam saldakunchik turi ñañaykuna. Amén. Aleluya, gracias Taytay, gracias Señor, aleluya, mana merecenichu. Papay, kay chuya llaqtayki puntanpi sayaykuyta, Señor, gracias. Aleluya, amén. Turiykuna, ñañaykuna, Dios Taytanchikpa sumaq chuya sutinpi saludakuykichik kay tardipi llapallaykichikta, ñañaykuna, turiykuna. Ñuqa mana merecenichu, turiykuna, ñañaykuna, kay puntaykichikpi sayaykuyta, chuya llaqta puntanpi sayaykuyta, aleluya. Chaypiya turiy ñawichaykita qimchikuy, ñañay, Taytanchikta mañakusun, kaypim kachkan Diosninchikqa. Aleluya, Dios Taytallay, kaypim kachkanki, Señor, wawaykikunam, Taytay. Kay sumaq wasikipi tarikuniku huñunasqa, Señor, qamya Taytay kay horaspi. Imaynach kaymanku, maypich kaymanku, Diosnillay. Qamllama kanki sapa punchaw uywakuwaqniykuqa, Señor, aleluya. Gracias, Taytay. Kay horaspi, Taytay, yupaychamusaykiku, kusichimusaykiku, Señor, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Dios Taytanchik alabaqamranchik turiy ñañay, yupaychaykusunchik, gloria a Jesús, kurukunawan, gloria a Jesús. Aleluya. Kunan puni Taytay, kunan puni Taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni Taytay, kunan puni Taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayman huntaykuchun. Kunan puni Taytay, kunan puni Taytay, mañakuyki paskay watasqata. Kunan puni Taytay, kunan puni Taytay, mañakuyki paskay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayman huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayman huntaykuchun. Aleluya. Gloria a Dios. Qillqaykiqa Dios Taytay, milmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, yuyaywan rimaywan. Qillqaykiqa Dios Taytay, milmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, yuyaywan rimaywan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios. Papito lindo, precioso, Señor, aleluya. Amén. Turiykuna, ñañaykuna, ñuqawanqa kaykamalla imananchik Gloria a Dios. Gloria a Dios. Dios taytanchik samichasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Haykam kusisqa kachkanchik Tayta Dios wasinpi. Amén. Gloria a Dios. Kaypi ñuqaykupas kaniku kaniku San Pedromanta. Tayta Diosninchikman takiykusaqku. Pero chayman saludakamuniku pastoranchik Esterta. Amén. Chaynallataq hawakamuqkunatapas redes socialespi hawakamuwachkanchik. Paykunatapas saludakuniku. Chaynaqa himnoykichikta paniykuna qamkunapas compañaykuwaychik kay himno 3 chaytam takisunchik sunqumanta. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ancha sumaq Jesús nillayqa utqaymanña kutipanñanqa Inti killa hamullaptinqa cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa cielomanta urmaykamunqa. Imaninki Puriq masilla kay pachapi qhipaykuspayki Imaninkim tiyaq masillay Jesús mana pusasuptiki Imaninkim tiyaq masillay Jesús mana pusasuptiki Señornillay kutimuptinqa urqukuna tuñirimunqa qaqakuna rakirikunqa llapa sacham chitqarikunqa qaqakuna rakirikunqa llapa sacham chitqarikunqa Señornillay kutimuptinqa chaskakuna wichirimunqa rumikunam takanakunqa allpakunam kicharikunqa rumikunam takanakunqa allpakunam kicharikunqa Señornillay kutimuptinqa tukuy runam waqaykullanqa llapallanmi ayqikullanqa qaqatapas pakawayninqa llapallanmi ayqikullanqa qaqatapas pakawayninqa uyarikuy runa masillay iñikullay chaskikusunki Jesús niqa kuyakusqallay kaymantaqa salvakusunki Jesús niqa kuyakusqallay kaymantaqa salvakusunki imaninkim puriq masillay kay pachapi qhipaykuspayki imaninkim tiyaq masillay Jesús mana pusasuptiki ima. Imaninkim tiyaq masillay, Jesus mana pusasuptiki. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay. Aleluya, turiñañay chaypi sayarikuy. Gloria a nombre del Señor. Sayari turiñañay, aleluya. Chaypi yupaychasun Tayta Diosta, aleluya. Ima sumaqmi kay alabanzakuna rimapayawanchik. Cristo kutimuptinqa ñañay turi, chaypaqmi kaypi kachkanchik. Chaypaqmi ñuqanchik ñañay turi kaypi aunque sasachakuy kaptinpas, aunque maña vidanchikpi hamuptinpas kachkanchik, iñikuchkanchik, atikuchkanchik Tayta Diosta. Aleluya, gracias Taytay. Kay tardiya Taytay rimapayawayku. Kay tardiya Taytay wawaykipa vidanta usay. Qamlla Taytay rimapayay kay runa masiman. Chaynata ñuqaykumanpas Taytay. Gracias Taytallay, qamman kachun gloria y la alabanza. Chaypi gracias ni turiñañay, gracias. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa turiñañaykuna Tayta Dios saminchawasun. Gloria al Señor, ñuqawan. Gloria al nombre del Señor. Chaynaqa takiykusun huk takita. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Aleluya, chaypi yupaychay turiñañay. Alto pachamanta, hanaq pachamanta hamun chay atiy. Aleluya, aleluya. Kay yupaychaq llaqtapa chawpinpi muyurin chuya espíritu. Chay yupaychaq llaqtapa chawpinpi. Aleluya, atiy muyuri. Aleluya, aleluya, aleluya. Chuya espíritu chaqchurikamuy. Chuya espíritu chaqchurikamuy. Chuya espíritu chaqchurikamuy. Últimos tiempos ñañay turi. Atiy chaqchurikamunqa Tayta Diospa llaqtanman. Aleluya, gracias Taytallay. Gracias ni chaypi turiñañay, aleluya. Gracias Taytay, rimapayawayku. Rimapayawayku Taytay kay tarde. Gracias Taytallay, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Tayta Dios saminchawasun turiñañaykuna. Gloria al Señor. Ñuqapaq huk hatun bendición, hatun privilegio. Saqiykuy michiqninchik Esther Castillo. Amén. Hayka rimakuykunchik turiñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turillaykuna, ñañallaykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik. Gracias, hermana Sonia. Amén. Pin kawsan? Payman kachun gloria. Payman kachun gloria. Amén. Sichu qam riqsinki Tayta Diosta, gloria a Dios ninayki. Papay kuyayki, papay yupaychayki, hatun Diosmi kanki, chaypaqmi chayamunchik wasinman. Pay yupaychananchikpaqmi chayamunchik wasinman. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ña, aleluya. Kay tukuy punchaw wakinkuna kachkan tutallamanta pacha, amén. Kachkanku Tayta Dios yupaychaspa. Tayta Diospa consagración yaykuspa. Ña umanman churarunña kay kayllaña kachkan Diosninchik kutimunan, Cristonchik kutimunan. Haykam yachankichik kay kayllaña kasqanta. Gloria a Jesús, aleluya. Chaymi nirqa chayna yachachkaspaykichikqa aswanraq yari Tayta Diosta yupaychaychik, aswanraq yari payta kasukuychik ninmi apóstol Pedro. Amén. Ña ñuqanchik yupaycharunchik suma sumaqllataña Tayta Diosta sunqumanta hinaspanchik chaskikusunchik. Amén. Gloria a Jesús. Saludukunata. Pero uyariychik. Sabes maymantam saludo chayamuchkan? África lawmanta. Macedonia, Leandro, Tambo, África. Haykam kusikunkichik. Amén. Quechua kachkan África lawpipas. Quechua kachkan tukuy suyukunapi. Peruanokuna, pikunachá wanka kachkan quizás ecuatoriano, boliviano, chileno, argentino, picha kachkan quechua rimaq, quizás peruano. Achkam kachkan mundo enteropi quechuakuna. Chaymi kusikunchik. Amén. Amén. Aleluya. Hinaspapas saludanchik Pedregal llaqtata. Pedregal, Arequipa, sur del Perú. Tayta Dios saminchasunkichik llapa challaykichikta. Achka achkam kachkan Pedregalpi. Tayta Diospa qillqanta suyachkanku. Chaynataqmi ñuqanchik saludanchik waka Ocobamba nisqanta, wak Andahuaylaspi, Uripa llaqtata. Haykam kusikunkichik. Amén. América Cuya, Huancavelica, Néstor Maraza, Moquegua, chaskikuychik, saludukunata. Desli Lázaro, Yauyos, Roger Chipana, Cusco, Gómez Zulca, Ayacucho, Rosel, Ica, Santo, amén. Manuela Chipana, Macedonio Leandro, Isabel Miranda, Arequipa, Yani Moreno, Colombia, Tayta Dios saminchasunki, Janet Huillca, Camaná, Perú. Camaná, amén. Elmer Condori, Elías Eliseo, Alberto Valdiosa, Rosila Pérez, Wilman Arévalo, William Arévalo, quechua rimaqkuna, kaypi, kusikuychik, kusikuychik, yupaychaychik. Aleluya, achka achkam Tayta Dios, Diosninchikpa qillqanta uyarichkan. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Tayta Dios quykuwan huk sumaq palabrata matrimoniokunapaq kunan punchaw. Amén. Especialmente mamakunapaq, mamakunam hatun responsabilidad kanku paykuna. Aleluya. Kay matrimonio ñawpaqman, ñawpaqman. Aleluya. Tanqanankupaq. Ñawpaqmanmi tanqananchik matrimoniota. Aleluya wawanchikkunata. Warmiykita, qusaykitam ñawpaqman tanqanayki. Wakinkuna qillarikunqa, chawpi ñanpi quedanqa, qamqa ñawpaqmanmi rinayki. Ñawpaqman riqkunam Tayta Diospa sunqunta kusichin. Chay chawpi ñanpi saqiqkunaqa mana. Chaykuna Tayta Dios piñakun. Piñakuyta yachanchu? Arí, Tayta Diosninchik piñakun. Kusikunpasmi. Ima ñuqanchik piñakunchik, chayna paypas yachan. Chay pay piñakun. Ira santa nin. Pero kusikunñataqmi suma sumaqta llaqtanwan. Kunan pay kusisqa kachkan ñuqanchikwan, kay wasinpi rikukusqanchikwan. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, ñañaykuna, apurawlla, gloria a Jesús. Amén. Ninmi kaynata, Diosninchikpa qillqan, tukuy sunqunchikwanmi chaskikusun kay palabrata. Amén. Ninmi warmikuna, qamkunapas qusaykichiktayá kasuychik. Primera de Pedro, capítulo 3. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Primera de Pedro, capítulo 3. Pampachaykuway, manachu nirani. Amén. Ñachu kunan. Amén. Ña. Primera de Pedro. Warmikuna. Hayka warmikunataq kaypi kachkan? Llapallan warmikuna. Qamkunapas. Qamkunapas. Qusaykichikta kasukuychik. Chaynapim Diospa palabranpi mana iñiq qusakunapas mana rimapaya. Pitaq takichkan chaypi? Upallachiychik, upallachiychik. Amén. Tayta Diospa palabrantaqa honrananchik. Amén. Aleluya. Huktawan. Warmikuna, qamkunapas qusaykichiktayá kasukuychik. Chaynapim Diospa palabranpi mana iñiq qusakunapas mana rimapayachkasqalla allin kawsasqaykichikta qawaspa iñikunqaku. Respetowan allin kawsasqaykichikta qawaspam iñikunqaku. Qamkunaqa sumaq kayniykichikqa kachun, amayá hawallaykichikpichu, chukchaykichik ñaqchapakuyllapichu, qurimanta alhajakunawan churakuyllachu, nitaq fino pachawan churakuyllachu. Aswanqa sumaq sunqu kayniykichikqa sunquykichikmantayá lluqsimuchun. Chayna hawkalla kawsakuspam llampu sunqu espirituyuq kankichik. Chayna kawsakuymi Diospa qayllanpiqa anchapas allin. Ñawpaq tiempopi chuya warmikunapas chaynatam allichapakunku. Paykunaqa Diospi hapipakusqan qusankutapas manam kasukunkuchu. Taytay Dioslláy, kay qillqaykiyá sunqunman chayachun. Kay wawaykikuna, warmi wawaykikuna, aleluya, ima allinmi Taytay, sumaq kay matrimonio allin kay, warmikunapas Taytay kay qillqayki entiendenan. Casado vidapaqmi kay Taytay, manam uywanakuqkunapaqchu. Uywanakuypi puriqkunaqa manam agradasunkichu. Uywanakuypi puriqkunaqa Taytay, aleluya, paykunaqa saqrapa munasqantam ruwachkan. Taytay saminchay matrimoniokunata, ñawpaqman richunku. Taytay allinchay Taytay matrimoniokunata, wawankunapas allinta takyananpaq. Gracias Taytay, gracias. Aleluya. Kay teman sutin warmikuna wasiykita ruway Tayta Diospaq. Tayta Diospaq. Wasiyki kachun, aylluyki kachun Tayta Diospaq. Pipaqmi qampa aylluyki? Imaynam vidayki ñañaykuna, turaykuna? Aleluya. Especialmente, aleluya, warmikuna. Ima maymantam chayamun problemakuna a veces matrimoniokunapi. Mana kanchu yachay wakinpa, yachaynin mana kanchu respeto wakinpa, pero wakinpaqa kan respeto, wakinpaqa kan hatun yachaynin, chaymi allin matrimonio ñawpaqman rin. Amén. Haykataq warmiykichik yachayniyuq? Graciasta huy Tayta Diosman warmiyki yachayniyuq kasqanta. Pero sichu warmikuna kachkan, uyarikamuchkan, mana yachayniyuq, aleluya, llakisqa, waqaspa, qusan takaptin, qusan usuchiptin, imaynataq kanan warmikuna? Pikunataq usuchin warmita mana Cristo riqsiqkuna? Cristo riqsiqkunaqa kuyanmi warminta, kuyanmi wawanta. Cristo riqsiqkunaqa, aleluya, allintam purinku matrimonio, lliw ayllu. Mana Cristo riqsiqkuna ñakarichin warmita. Chaymi warmikuna kutipakunku mana allinta rimaptin. Aleluya, pero kaypim nin apóstol Pablo, consejan, aleluya, ima ninmi kaypi? Warmikuna, ama rimaspalla, upallalla, qamkuna, amén, kaspaykichik kasukuychik qusaykichikta. Aleluya. Imapaq? Allin kawsasqaykichikta qawachinaykichikpaq, paykuna iñikunanpaq. Palabram nin aswansi upallay llumpay rimaymanta. Sichu qam rimanki, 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 parlanki, llutantapas parlaruwaq, pero aswan upallallas qam, aleluya, allinta ruwanayki. Respetowan allin kawsasqaykichikta qawaspanmi chay runa iñinqa Cristopi. Sutiriqsiyllam warmi mana iñiyniyuq warmi. Sutiriqsiyllataqmi warmi Tayta Dios kuyaq warmi. Tayta Dios kuyaq warmiqa qusantapas kuyanmi. Imaynam qari Tayta Dios kuyaq qari warmintapas kuyan. Warmintapas kuyan imayna? Imaynam Cristo kuyarqa iglesiata. Imaynam Cristo kuyan iglesiata. Ñuqanchik kanchik Tayta Diospa iglesian. Tayta Dios kuyawanchik ñañaykuna. Pay vidanta qurqa ñuqanchikpaq hinaspapas cuidawachkanchik, mikuchiwachkanchik, llakipayawachkanchik. Ima necesidad kan pay quwachkanchik. Imata mañakunki pay contestasunki. Utaq huchaparukunki, imatapas llakipi kachkanki, mañakunki, pay contestasunki. Fallarunki, huchaman yaykurunki, mañakunki, pay pampachasunki. Tayta Diosqa uyarikunmi. Tayta Diosninchikqa llakipayakuqmi, ñañaykuna. Aleluya. Sumaq kayniykichik, imaynas sumaq kayninchik, mana hawallanchikpichu. Imaynan sumaq kay, bañarukunki, aw? Bañasqa perfumeta churarukunki, suma sumaqta ñaqchaparukunki, sumaq pachawan churarukunki, ama chaylla kachunchu. Arí, sichu Tayta Dios saminchasunki, kachkan pachachayki, churaykukuy allin pachachaykiwan. Amén. Allinta limpia kay, pero aman chayllachu. Allin kayniykiqa hamuchun ukumanta, sunqumanta. Gloria al Señor, aleluya. Sunqumanta hamuchun, sunquykichikmanta lluqsimuchun. Hawkalla kawsakuspan llampu sunqu espirituyuq chayna kankichik. Chayqa kawsakuymi Diospa qayllanpiqa anchapas allin, allin chay. Amén. Chaynas purin chuya warmikuna. Aleluya. Chuya warmikuna hina purananchik. Chuya kayqa mana hawallanchikpichu, sino imaynam ukunchikmanta. Chayna kaspanchiksi, aleluya, ganakunki qusaykita. Ñawpaqman rinanpaq, yachayniyuq kananpaq. Allin warmipa, allin, allin runa, amén. Hukninmi huk hatun allin, castellanupi, al lado de un gran hombre de Dios, hay una gran mujer, al lado. Quechuapi imaynata? Qharipa ladunpi, alli runapa, Tayta Diospa runanpa, alli runapa ladunpim kachkan huk allin warmi. Huk allin warmi. Imaynataq kachkan qusayki? Alli runachu? Tayta Dios kuyaqchu? Obra ruwaqchu? Icha borrachochu? Llullachu? Iskay uyachu? Icha huk warmiyuqchu? Maqasunkichu? Takasunkichu? Imaynam chay runa? Quizás qamta faltasunki yachay, sabiduría. Pero Tayta Dios makinpi kaspaqa mañakunam yachayta. Yachayta mañakuna sapa punchaw, chay yachaymi aswan allin imamantapas. Hukmi, amén, wakin qam niwaq mana ñuqa rirqanichu escuelaman, universidadman rirqanichu. Universidadpim yachachikunku conocimientos. Amén. Conocimientos. Imanchu conocimiento? Chaypi nin imaymantam hamunchik, munumantachu, ima llutanta yachachikunku. Amén. Hinaspa biología, matemática, chaymi conocimiento secular. Pero yachayqa sabiduría. Maymanta hamun chay? Manam aychamantachu, runamantachu. hanaq pachamanta. Chay yachayta maskananchik llapallanchik. Chaytaqa hukun Tayta Diosllam. Kawsaq Diosllam hukun chay hatun yachayta. Ama chay ninaykichu, yachanichu ñuqa riqsirqani analfabeta warmikunata. Yachaynin, Dios mío, sumaq sumaq, hatu hatun, alli allin. Maymantataq kay warmi chayta yachamun? Tayta Diosyari hun chay yachayta. Kawsaq Diosyari hun chay allin yachayta. Chaymi mañakunanchik qusayki yachachinaykipaq, wawaykikuna yachachinaykipaq. Kay ñuqachu yachachisaq? Arí, yachachinayki. Pero respetaspa, miski simiwan, mam ninkichu, yaw asno hum hamuy yachachisqayki tiyay, mam chaynatachu ninki. Imaynam ninki? Hamuy parlaykusun, miski simillawan. Kaynam kay, waknam kay, sumaqta. Amén. Gloria haykam amén ninkichik. Aleluya. Tayta mamakunam responsable, gloria a Jesús, wawankunapi. Sichu kanqa wawayki borracho, irresponsable, violador, sinvergüenza, hampa, mana yachachirankichu allinta Tayta Diospa palabranta. Amén. Sichu ham yachachiranki, Felipe, sichu ham yachachichkanki wawaykita, responsabilidad Tayta Dioswan, responsabilidad hijita taksachanmanta, hijita, kamaykita mastay, hijita, manaraq mikuchkaspa mañakuy, hijita, kiruykita mayllakuy, chaykuna yachachinayki, chaykuna yachachinayki. Hinaspa ma lisurata rimanaykichu, mana kaynata kanaykichu, ma llullakunaykichu, mana llullakuwaqchu. Llullaqa saqrapam, manam suwakuwaqchu, suwaqa Satanaspa. Llapa suwa, llapa llullaqa infiernomanmi rinqa. Palabram nin, mana suwakunaqa, mana llullakunaqa chayanqachu hanaq pachaman. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta, alabay. Kanmi huk ñuqa leerqani historiata, uyariychik. Amén. Karqas huk warmi. Ima sutin karqa kay warmipa? Uyariychik. Susana Wesley. Kay warmi karqa, aleluya, wak Europa lawpi. Sabes haykawan karqa? 17. Uyarichkankichu? Imayna chayna, chayna karqa. Pero pay karqa huk profesional warmi. Riqsisqa warmi. Pero casararukuspa nirqa, wawaykunaqa, wawaykunam yachanan. Kaytam wawaykuna yachanan nirqa chay warmi. Manam kanchu huk carrera, manam kanchu huk trabajo, Tayta Dios serviy hina manam kanchu. Wawaykunam yachanan Tayta Dios kuyawasqanta, yanapawasqanta, hinaspa yachanan pay hatun Dios kasqanta. Hinaspa paykuna yachanan imaynam mundo chinkan mana Dioswan, mana Cristowan. Imaynam allin kawsanku cristianokuna. Hinaspa pay piensaspa wawankunata, amén, churarqa llapa challanta Cristomanta rimaq sapa punchaw. Cristomanta, Cristomanta, Cristomanta. Prepararqa imatam? Tayta Dios servinanpaq. Llapa chachallanta. Llapa chachallan Tayta Diosta servirqa. Pero iskay sutin karqa Carlos y Juan. Paykuna destacasqa mastaraq. Destacado karqa paykuna. Paykuna fundarqa iglesia, aleluya, kay iglesia metodista sutiyuqta. Fundarqa. Hinaspa kan paykunapa cadena de iglesias. Achka achkallaña Cristomanta yachanku. Gloria a Dios. Hinaptinsi huk punchaw reunión kasqa kay ayllu Wesley nisqan kay ayllupi. Hinaptinsi chay visitakuna tapusqa iskaynin chay destacado wawanta, Carlos y Juan, nisqa paykunata. Yawkuna, iskayniyki tapukusqaykichik. Pitaq qamkunamanta mas allinta predican? Carloschu Juan, mayqinniykichiktaq mas allinta predican? Hinaptinsi huknin, huknin contestasqa. Mas allintaqa predican mamaymi. Castellanopi nin, ¿quién es el que predica mejor? Mi madre. Payqa, ka, mi madre. Arí, mamaymi. Mamaymi taksachaymanta ñakarirqa ñuqawan. Vidanwan predicawarqa. Tuta tutamanta tarispa. Amén. Desayuno y limpio, pachaypas, oración, lectura bíblica, palabra. 24 horas. Sichu mana pay yachachiwanmanchu karqa, mana ñuqa kaymanchu karqa, evangelista, predicador. Qam chaynachkankichu wawaykiwan? Rimapayachkankichu wawaykita? Ama niychu, wawayqa a mayor de edad imanasaqtaq, ama niychu. Proverbios 31 willakamuch huk warmimanta. Huk warmi karqa, huk rey Lemuel sutiyuq. Chay paytapas uywasqa Tayta Diospa manchakuyninpi, Tayta Diospa kuyakuyninpi kay warmi. Pero imaynaraq uywarqa kay wawata? Amén, chayarun reyman. Maymantaq wawayki chayachkan? Imataq wawayki? Buen cristiano? Principalmente wawanchik kanan buena cristiana. Wawanchik salvakunan almanta, ñañaykuna. Wasinchikpi yachachinan wawanchikta. Tayta Dios yupaychayta, Tayta Dios alabayta, Tayta Dios manchakuyta, Tayta Dios respetayta, wasinchikpi. Wasinchikpi. Haykataq yachachinkichik wasiykichik? Yachachiy taksanmanta wawaykita. Ama waqachisunaykipaq. Ama llakichisunaykipaq. Aleluya. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaptinsi ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Kay ayllu. Amén. Yachachirqa llapachallanta. Pero iskay aswan karqa testimonio mundial. Porque kayqa kachkan inglés, amén, periódico lluqsin kay runakunaqa hatun runakuna. Nichkaraykichik chay huk warmi wawan uywasqanmanta rey de Israel. Amén. Chay runas kasqa rey de Israel. Hinaspas amigosapa kasqa, amiguyuq tragucha tomaykuspa. Hinaspa huk warmiwan. Reykunaqa warmikuna, amén, maskan, aw. Hinaptinsi yacharusqa maman. Kurriylla pasarusqa wawanman. Chaypi qaqchasqa. Qaqchasqa wawan reyta, presidentita qaqchasqa. Yaw, imanasqataq qam allinchu ruwasqayki? Allinchu fuerzayki chuchumika warmikunaman qunayki? Allinchu yachaychu chay tragukuna tumay? Manachu chayna kaspaqa qam qunqarunki justicia ruwayta wakchakunapaq? Imaynam chayta ruwachkanki? Imapaqmi Tayta Dios churasurqanki rey kanaykipaq? Imapaqtaq qamta Tayta Dios qayasunki, mamay, papay? Tiyakuylla tiyakunanchikpaq, mana wawayki yachachinaykipaq, wawayki formanaykipaq, allinpaq, Cristo servinanpaq. Aleluya, Cristo servinanpaq. Manas kanchu huk trabajo. Ñuqapas niykichik qamkunata, ñuqapaqpas manam kanchu huk trabajo, aswan carrera. Tayta Dios servikuy. Mundo chinkachkan, ñañaykuna. Hucha avanzachkan. Ñuqanchik mañakunanchik jovenkunapaq, wawanchikkunapaq, Tayta Diosta servinanpaq. Amén. Chaymi kay warmi Susana Wesley sutiyuq karqa huk warmi consagrada warmi. Hinaspapas pay Bibliata leespa ruwaq Bibliapa nisqanman hina. Castellanopi ponía en práctica lo que decía la Biblia. Amén. Cristo nisqanman hina puriq. Mujer consagrada. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi Tayta Dios agradakuspa wawankunatapas respaldarqa. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Ima allinmi ñañaykuna chayna kay. Pero huk historiañataqmi willakamun. Willakamun huk warmimanta. Huk historia periodicokunapas lluqsisqa huk warmi kasqa. Ruwarusqa muchos crímenes. Imaninam wañuchikuykunata, suwa, sipispa. Chay karqa Estados Unidos lawpi. Chaypi riqsisqa karqa chay warmi. Suwaspa, imata ruraspa, pero sipispa, millay warmi karqa. Chay warmis wawankunata, amén, wawankunata apaq chayman, hakuchik suwamusun. O sea, llevaba para que sean criminales también. Yachachiq warmi, kaynata ruwanki, suwamusunmi, kaynasunmi. Aleluya. Hinaptinsi chay chay wawan, iskay kimsa wawan, dice que eran los peores criminales de Estados Unidos. Peores criminales. Castellanopi, millay wañuchikuqkuna, ¿no? Allinchu chay? Criminales. Manchapa runakuna. Pim chayta ruwarqa? Maman. Entonces, imaynataq qam ruwanki wawaykipaq? Imapaqtaq formachkanki wawaykita? Criminal kananpaq, suwa kananpaq, llulla kananpaq, violador kananpaq, borracho kananpaqchu, icha allin kawsayniyuq, allin, amén, aleluya, futuruyuq Tayta Dios servikunanpaqchu. Tayta Diosta kuyaspa ima carrerawan imaynapas allin kanantachu hamunanki. Aleluya. Chaymi warmipa makinpi. Aleluya. Imanasqa warmipa a veces nin matrimonio arí responsabilidad iskayninpa, papá y mamá. Pero a veces nin qarikunaqa callepi llamkanku, llamkachkanku. Pero mamaqa kachkan chaypi, wasipi, tuta tutamanta, kayta ruway, tareaykita ruway, temprano colegioman chayaramun, listollaña mikuy, mañakusun, imaynam karqa escuela, peleamuranki icha, imaynam kapu, may kayna willakusunki mama wawayki, mamay, kaymi pasamuwan, ima nirankitaq, kayna nirqani, kayna niwan, hamuy director qayachkasunki. Amén. Problemam karun. Imanasqa yachanki chaykunata. Orientanki. Mana allinta ruwaruptinpas amam chaynata ruwanachu. Man chaynata qam takanaykichu ni nitaq abusanaykichu pimantapas. Chaykunata pim yachachinqa? Mamá. Amén. Chaymi nin, chaymi nin Proverbios 22, 6, pero papá también. Mamaman willakunqa, mama willakunqa qusanman. Kaynas pasakun escuelapi, kaynas pasakun trabajopi, kaynas. Chaymi matrimonio, amén, kanan unido. Matrimonio unido. Ima ninmi Proverbios 22, 6? Yachachiy, yachachiy wawata. Taksanmanta yachachiy. Imapaqtaq yachachinayki? Yuyaqña kaspapas chay yachasqanmantaqa manam sapaqchakunqachu. Chay yachasqantaqa manam qunqanqachu. Manam qunqanchu, ñañaykuna, turaykuna. Taksanmanta, aleluya, palabrata uyarikuspaqa manam paykuna qunqanchu. Machuyaruspapas chay palabraqa kanqa sunqunpi, umanpi kanqa. Sasachakuynin kaptin mañakuyta yachanqa. Sasachakuynin kaptin saqrata wischunqa. Sasachakuynin kaptin iglesiata maskanqa. Pastorta maskanqa. Pastorakunata maskanqa. Consejeriata maskanqa. Allin kawsayman chayananpaq. Palabra sunqunpi kasqanrayku. Chaymi palabra ñawinchasqa kanan wasiykipi. Palabra ñawinchasqa kanan. Aleluya, wasiykipi ñañallaykuna. Kay palabra atiyniyuq. Kay palabra ñañaykuna atiyniyuq. Aleluya. Chaymi mamakuna imaynataq kanaykichik? Imaynam kanaykichik wawaykichik kasusunaykichikpaq? Wawaykichik uyarisunaykichikpaq. Mana wakin wawakuna uyarinchu. Hamuy wawallay, ah, pasakun. Uyariway, ah, imam necesitanki? Autoridad de Dios. Autoridad. Chaypas mañakunalla. Yachay necesitanki. Chaypas mañakunalla. Gloria a Dios, aleluya. Haykam amén ninki? Imata maskanayki? Yachayta maskanayki. Yachayta maskay. Yachayta maskay. Manam kay mundo, kay vida pasaqllam. Kay mundopi pim más importante vidanchikpi? Pim? Wawanchikmi más importante. Aylluqa, tayta mamaqa yachanan imapaqmi wawata Tayta Dios qusunki? Makinman churanaykipaq, allinta kawsananpaq, kay Bibliapa nisqanman hina kawsananpaq. Mana Bibliata riqsiqkunaqa manam yachankuchu ni rimaykukuytapas. Manam, sayarinqa upay upa, chayaramunqa mana ninqachu ni buenos días, buenas tardes. Mana ninqapaschu gracias, yachankuchu. Chaykunam maypim yachanan? Wasiykipi. Gracias ninayki, rimaykukunayki. Ñuqata taytay yachachiwaq chayta. Mayorkunataqa rimaykukuna. Buenos días ninayki, buenas tardes ninayki. Mana upallalla kawaqchu. Upallalla kaqkunaqa mana kanchu educación. Mana nisunkimanchu mayorkuna qamtaqa pipas saludasunkichu. Qanmi saludanayki. Chaymi saludana. Rimaykukuna, gloria a Dios, aleluya. Respetana mayorkunatapas. Chaykunata maypim yachachina? Wasinchikpi. Wasiykipi yachachinayki. Wawayki allin ñanpi purinanpaq. Ima, imapaqmi yachachinki? Allin ñanpi purinanpaq, respetado kananpaq, respetada kananpaq. Ama pipas burlakunanpaq. Pikunamantam burlakunku? Mana allin puriqkunamanta. Huk borrachomanta haykich burlakunku. Yaw borracho, yaw delincuente, ya vidayki yachankichu, qamqa kanki kayna, milla millay, saqram apan pinqayman. Pero ñuqanchikqa, aleluya, kanchik, akchi hinam purinanchik. Ñuqanchikqa kanchik luz. Tutayaypi ñuqa akchirinchik. Imawan akchirinchik? Vidanchikwan. Imarayku? Alabanchik Tayta Diosta. Gloria a Dios nin siminchik. Mana kanchu lisura, mana kanchu envidia, kanchu envidia vidanchikpi, manan kanchu. Aleluya. Amén. Imanasqataq aylluyki, caballerokuna, mana allinchu? Imanasqataq flojeachkan? Imanasqataq problema wasiykipi? Adolescente wawayki mana kasusunkichu. Kay Malaquías libropim nin kaynata, kichaykuy Bibliata. Malaquías libro capítulo 2, verso 14. Nin kaynata. Hinaspam tapukunkichikraq, tapukunkichikraq, imanasqataq kaykunaqa pasawachkanchik nispaykichik. Diosmi testigo, joven kachkaspallaraq akllakusqayki warmita wañunayki punchawkama kuyanaykipaq akllakusqayki casarachkaspa traicionasqaykimanta. Casarachkaspa, casado kachkaspayki traicionasqaykimanta. Paytam vida pasaqmasiki kachkaptin traicionaruranki. Hucham chay. Imataq pasarqa kaypi? Warmin. Warmin maymi karqa imaymantam? Aleluya. Jovenllaraq kachkaspa. Jovenllaraq kachkaspa. Casarakunchik jovenllaraq. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Yuyachkankichik imayna casarakusqaykita. Amén. Qam qarikuna warmita akllarqanki. Imanasqam hamun chay problemakuna? Warmiykita traicionarqanki. Manam traicionanaykichu warmiykita. Sichu traicionarqanki, ninayki manañam traicionasqaykichu. Manañam. Gloria a Jesús. Sichu qam mañakunki, sichu qam mana traicionankichu warmiykita, huklla kanki palabra nisqanpi hinapas. Qhariwan warmiqa matrimonioqa hukllañas riki. Amén. Manaña iskayñachu, hukllaña. Casarakusqan punchawmantapacha hukllaña. Sichu qam kanki hukllaña, aleluya, hinaspaykiqa kuskachiki rimanakunkichik. Ima ruwanamantapas rimanakunkichik, kaynata ruwasun, waknata ruwasun. Manam niwaqchu, kayna kaynam kanqa qhari kasqaykirayku. Kaynam kanqa, waknam kanqa, ya, nira niñam, ya, ya, ya. Manam chaynachu. Kaynatam piensachkani. Qamri imatataq ninki? Arí, chaynam kanman. Utaq ninki, manachu kayna kanman aswan? Ah, ya, allinmi qam piensasqayki. Manam ninachu, ya, upallay qam, ñuqa mandani, mana niwaqchu. Ñuqa nisqay kachun, niwaqchu. Qam kanayki yachayniyuq qhari. Yachayniyuq. Allinpaqmi warmiykipas upinasunki. Warmipas Tayta Diospa wawanmi. Gloria al Señor, aleluya. Uyarichkankichikchu? Amén. Qhaway kayta. Kichay Bibliata, qharikuna especialmente warmikuna. Kay palabrapim nin kaynata, pero sunquykimanmi churanki wañunayki patakama. Apóstol Pablo, Gálatas libropi capítulo 3, verso 28. Kichay, kichay, llapaykichik. Ninmi kaypi, Jesucristopiqa hukllañam kanchik. Manam imananchu judío kaypas, utaq mana judío kaypas, esclavo kaypas, utaq esclavo kaypas, qhari kaypas, utaq warmi kaypas. Ima ninanmantam chay? Qhariwan warmiqa Tayta Diospa qayllanpi igualchalla. Igualchalla. Manam nichwanchu qharim valen. No, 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 no. Autoridadllatam quykusunkichik Tayta Dios. Rolniykichikta cumplinaykichikpaq. Cabeza kaspaykichik warmiykichikta, aleluya, allinta qamkuna manteninaykichikpaq. Warmipas kan responsabilidad. Amén. Ima ruwanan warmi? Qhariwan cumplina. Cumplinayki. Qhariwan cumplinayki. Amén. Imataq chay cumple? Yachankiña qam. Imata ñuqa rimachkay cumplinaykipaq? Puñunaykipiya cumplinayki. Hinaspayki alimentotapas ruwanayki. Qusayki qusunki qusayki qullqita. Sapa punchaw pachakta qusunki. Manam chunka solestachu. Chunka soles. Pullutam ruwapuwanki, viste, nisparaq pasan. Maytaq aycha, maytaq aypanchu. Ima mana aypanchu, 10 solesta quchkayki. Pero iskay chunka 10 kachkan aycha, aceiteri, kachiri, gas. Qarikuna wakin mana yachanchu. Haykata yanukuyta yachankichik? Yachanaykichikmi yanukuyta. Yachanaykichikmi yanukuyta. Yachanaykichikmi yanapayta. Warmiykichikta yanapanaykichik. Manam casarakurankichikchu. Amén. Wakinkunam nin, casarakusaq manam kanchu pachay lavaqniy. Kanqañachiki, chaypaqmi casarakuyta munani. Pachay lavananpaq. Hinaspam kapunchu yanupuwananpaqpas. Allin negociom casarakuy warmiqa valen, valenmi casarakusaq warmi. Yana pachay lavananpaq, yanupuwananpaq, atiendewananpaq. Necesitani warmita atiendewananpaq. Ah, jefechu kanki qam imaya kanki? Gerentechu imaya kanki qam? Manam gerentechu kanki qamqa, qusanmi kanki. Hukllam kankichik qhariwan warmiwan. Amén. Gloria a Jesús. Wakinkunam confundinku. Ah, Tayta Dios qillqanpi nin, cabezam kanchik ñuqanchikqa, valenchik mana. Kaypi nichkan claruchata. Gálatas 3:28. Tayta Diospa qayllanpiqa kanchik igualchalla. Manam Tayta Diosqa ninmanchu, warmitaqa manam kuyanichu, qarillata mana. Nitaqmi ninchu qarillatachu. Paypa unanchasqanmi kanchik, qari kaspa utaq warmi kaspa. Tayta Diospa unanchasqan. Chaymi pay imapaqmi juntarqa qarita warmita mirananpaq, llamkananpaq, Tayta Dios honrananpaq, glorian rikunanpaq. Tayta Diospa makinpi puriqkunaqa rikunmi Tayta Diospa glorianta. rikunmi milagrota. Tayta Dios imaynan hun yachayta warminman, qusanman, imaynan hun yachayta, aleluya, wawankunaman. Imayna wawankuna wiñarun, wakinpa ña doctorña wawan, wakinpa ña kachkan siervo de Diosña, wakinpa ña kachkanña maestra, profesora, enfermera, wakinpari vago, ocioso. Ruwayta munanichu, warmitaqa munantaqyá. Warmipas qhari maskaypi, kurrikachan kaylawpi, tusuypi. Maymanta yacharun chayta? Manayá tayta mama allinta yachachinchu. Yachachinayki allinta. Tayta Diospa voluntadninmi ñañaykuna mana ñuqanchik wañusunchu wakchay wakcha, ignorante ignorante wawanchikkuna willkanchikkuna mana mañakunanchik yachachinanchik wasinchikpi. Escuela dominicalkunaman apananchik wawanchikkunata. Willkaykitapas apanayki paykuna yachachisqa kananpaq. Gloria a Dios, aleluya. Yachankichikña, qhariwan warmiqa igualchalla Tayta Diospa qayllanpi. Imaynam esclavo, apu, wakcha paypa qayllanpiqa igualchalla. Manam sayapakunchu apum kay utaq wakchacha mana. Wakchakuna wakinkunapis huchasapa, orgulloso. Ñuqa rikurqani, huk vez Huantata chayarqani, Huanta llaqtata. Tarirqani huk huk warmichata. Yanta qipiykusqa, ovejachantin purichkasqa. Ñuqa nini, mamay, allinllachu? Allinlla. Parlaykuchwanchu? Parlaya munaspaqa. Imaynataq kunan rimasaq kay piña piñallaña kay warmichaqa. Piña piña purispa kaspin ovejawan ñuqañataq qipanta. Cristomanta rimanaypaq. Cristomanta predicanaypaq, pero quechuapiya. Quechuapiya karqa. Mami, pero uyariwaya mami. Rimayari, rimayari, rimayari. Pero ama piñakuspaya. Yaqam ama rabiachiwaychu niwan, pero ñuqa piñakusqanta yachachkarqani. Pero chaymanta nini, ñuqaqa kani forasteram. Maymanta kanki? Limamantam hamuchkani. Ah, imamanta hamurqanki? Palabra Diosmanta predicanaypaq. Imataq chay? Cristonchik qampaq wañurqa. Ajá, ñuqa catolicom kani, tusuyta munani. Kayna predicaron asunpay, apu apurallaña, orgullosallaña. Ama niychu chayta nini, Cristom huk vez wañuptiykim Tayta Dios juzgasunki. Uyarikuy Dios qayllanta, uyarikuy. Mana, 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 mana munanichu. Chayna, quechua rimaq. Chaymi apóstol Pablo nin, esclavo, wakcha, griego, judío, warmi, qhari, igual challan juzganqa, igual challan palabra kachkan, kichasqa llapallan runakunapaq, huchasapakuna yaykumunanpaq. Pero ñuqanchikqa preocupación yaykunanchik wawanchikkuna. Amén. Imaynaya chay? Investigayman piraq husan. Pero piña piñam pasakun. Ñuqa riyta munarqani wasinkama maypitaq wakchanta churanqa nispa. Pero piñarikuptin kutirikamullaña, kutirikamuni. Pero piya wawankuna, wawankuna wakchallaña mana zapatuyuq. Ñakasqa hinam purinku Tayta Dios wischupakuspanku. Pobrellaña hinaspam ninku, maytaq Dios? Niwaqchiki maytaq taytachay mamachay nispa. Taytachanta kuyanku, tuntunku, wakchay wakcha. Imayna qamkuna uyarirankichik testimoniota? Uyarirankichikmi, aleluya, kay hermano Yancy, ima sutin karqa? Víctor Yancy. Willakurqa. Imaynam cruzta yantarurqa. Paykuna fiesta patronalpi mana mikusqa wawakuna paykuna tomakuspa mikukuspa wawakuna wischusqa. Fiesta pasaron. Man kanchu yanta, corre warma yantaman. Paykunaqa pasan yanta maskaq. Cruzta chakiy chakita rikurun. Kayqa alli yanta kachkasqa. Laciarun, sa. Yantarunku pasanku. Paqaris nitin gobernador. Pitaq taytachata suyarun. Maymi taytacha nispa, yantataq cruzta. Hinaptinsi nirqaku, chay uyansipa wawanku chay yantaramun, paykunachu? Maymi chay warmayki? Hapamuy chay warmaykita. Imanasqa? Yantaramun taytachanchikta. Imaynataq chaynarunqa? Paykunas pakasqa cama ukupi. Gloria a Dios. Chaysi mana yachanichu warmaqa imatataq ruwaramun. Maymi chay warma, maychi pasan. Pasakuptin, ya warma, imata ruwaramuranki? Yansiqa waksa ña 12 años, 13 añoslla. Ima imanu, mama yantamuniya. Ciertochu yantamuranki? Ay, castigawasunchik kunan. Iman chayta ruwarunki warma? Mana ignorancia chayari. Ignorancia. Imaynataq tayta kanqa ismu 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 iman chay? Ismu kullu. Imaynam tayta tayta Dios kanqa chay? Imam chay sutin? Ignorancia. Tayta Diosqa hatu hatunmi. Tayta Diosqa espíritum. Tayta Diosqa ñawiyuqmi, chakiyuqmi, purinmi Tayta Dios. Chaykunata rimananchik ñañaykuna. Ñakasqa runakuna mana Tayta Diosta riqsispa. Mana Santo Espíritu vidanman hamuptin, mana salvación vidanman hamuptin, mana milagro vidanman hamuptin, haykataq qamkunapaq Tayta Dios milagrota ruwarqa? Haykataq Tayta Dios milagrota ruwarqa? Ñuqapaq achkallataña milagrota ruwan Tayta Dios. Aleluya. Chaykunata willananchik wawanchikkunaman. Gloria al Señor. Amén. Chaymi Tayta Diospaq igualchallan qhari warmi, aw? Chaymi warmi respetanan qusanta. Qusanñataq kuyanan llumpa llumpayta. Arí, respetananyá. Iguallan respetos guardan respetos. Respetana. Manam ninaykichu. Yaw, viejañam kachkanki. Haykataq ninkichu warmiykichikta? Viejañam kachkanki. Qamri imaynataq kachkanki? Qam huk otro viejo. Iskayniykichik viejo kachkankichik. Manam chayna insultanakunachu, mana. Mana ima warmiykiman rimanaykichu sunqun nanachinaykipaq. Warmiqa manam qhari hinachu. Qhariqa imatapas ninki. Yaw rumi igualchalla. Warmita niykuy, niykuy. Ima nispa insultanki ima uta bromapi ninki, yaw kachkanki fea estás, millay kachkanki. Wah! Upaypa rimapayasunkichu. Ninki. Kuyasqay yanallay ninki. Ni te contesta. Imataq pasarun? Ah, niwaran kayta niwaranki. Pero qharikunapas se siente kunmi, aw? Niykun, yaw, kanchu yachayniyki, yaw, qamqa kanki kayna kayna. Puf. Papi, rimapayayki. Yaw, nada. Imasqan piña piña, upay upa. Resentimiento. Haykataq chayna kankichik? Amén nintaqyá. Cambianayki, cambianayki. Manan chayna kawaqchu. Chayna kaspaqa mana agradankichu Tayta Diosta. Mana agradanchikchu. Vidanchikqa kay palabrakuna kayta uyarichkaspayki ñawinchanayki wasiykipi. Taytay kaykunata mana ruwasaqchu. Matrimonioykirayku. Matrimonioqa imaykamam? Wañunayki patakama. Chaytaqa qam imaynam plantachakuna, waytachakuna kan jardinniykipi, sichu mana regankichu, yakushata churaykunkichu, ismurunmi chay planta. Chaymi chay kuyakuy mana kanqachu, sumaq palabra, sumaq trato, sumaq kuyakuy ismurun, wañurun, valinchu imapaqpas. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi qam churanayki kuyakuyta, miski simita. Aleluya. Kusikuyta aylluykiwan. Matrimoniopi kanan kusikuypuni. Ama kachunchu piñakuy. Piñakuy kaptinqa warmim unqun. Amén. Le da la osteoporosis. Chakin tullun, sunqun nanan. Qampaqpas. Chaymi aswan allin. Kanqa problema, qawanakuy asipa asi qawanakuychik. Ja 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 ja. Chay hamunqa kusikuy. Chaynawaqchu. Imanasqam rabianki, hamuy, qawaway, asiriway ninayki. Imana la cosquilla? Chikuchay, chikuchay, chikuchay. Porque el gozo Tayta Diosman agradan, pero la ira mana. No puede haber ira en el hogar. Procuranayki, mañakunayki, para que seas feliz. Kusi kusisqa qusaykiwan kawsanaykipaq. Sichu qusayki mana consagradochu, pero qam vidaykiwan ya pay yachachun Cristo kawsasqanta. Vidayki kachun luz chaypi. Amén. Miski simiyki, allin kawsayniyki, ukuykimanta, sunqumanta. Wakin warmikuna hina qam diferente kasqaykita yachachun. Pay chay valorasunki. Valorasunki. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi tayta mamakuna importante. Si qamkuna kuyanakunkichik, respetanakunkichik, kanqam autoridad wawaykichikta correginaykichikpaq. Manam pipas sayapakunqachu. Manam ninqachu, yaw, ama niychu chayta wawayta. O ama chaynanki wawayta. Mana, manam, manam contradicción kananchu. Sichu esposayki nichkan, amén, llamada de atención, amén, utaq qusayki, amén. Imaynam quechuapi llamada de atención? Atencionta qayachkan. Amén. Qaqchapayta. Muy bien. Si qaqchapachkan qusayki, qamqa upallalla kanayki. Qaqchapachkan warmiyki, upallalla kanayki. Aki achkam wawasapa, pichqa, wakinpa chunka, wakinpaqa hukchalla. Imanasqay mañakunayki pichqa kananpaq. Wawasapa kanayki. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi nin Proverbios 29, 15, qaqchakuywan azutiqa yachaytam qukun. Qaqchakuywan azutiqa yachaytam qukun. Munaysapa warmam ichaqa mamanta pinqayman churan. Pitaq munaysapa? Engreído, rebelde, munaysapa. Pero si qam azutinki, qaqchanki, yachayniyuqmi kanqa. Yachanqa, corrección, corregina, kayna, manachu munanqa, kaynam chikutichawan, pa. Sichu mana chaynankichu, pinqaymanmi apasunki. Imaynataq chay? Wiñarunqa hinaspan qayasunki. Qamchu kanki kay kay joven? Amén. Amén. Marcos Loaiza, qamchu kanki? Taytan. Arí, hamuy comisariaman. Kaypim wawayki antecedente. Kay warmita violaron, kay kaynarun, takanarukun kaywan, suwarukun kayta. Ah, qamri ima ninkitaq chay wawaykiwan? Pinqaymanchu apanki icha manachu? Pinqayman. Pero si allinta qam corriginki, azutinki, yachayta qunkun chay. Huk punchaw qayasunki. Hamuy, wawayki kachkan premio. Allin estudiante, allin trabajoyuqmi kanqa, allin noticiata qusunki. Gloria a Dios. Imarayku? Yachachisqaykirayku, corregisqaykirayku. Amén. Corrección allinpuni. Ama upallalla kaychu, mamay. Taytakuna ama upallalla kaychu. Corregiypuni, yachachiypuni. Mana allin kasqanta yachaspaykiqa ama chayna chaynaychu, kaynata ruway. Ama chaynata ruwaychu, Tayta Diospa nisqanman hina ruway. Amén. Qamkunapa deberniykichikmi chay. Imam deberniykichik? Corrección, correginayki, yachachinayki. Yachachinayki allinman kawsananpaq. Yacharachinki taksanmanta imaynam proverbista nisqanman hina allinta wiñanqa. Suma sumaq plantam kanqa. Útil planta. Mana mana valorniyuqchu mana útil. Haykam alabankichik? Alabay. Huk Proverbios nichkan 19, 29, 17. Nin kaynata. Churiykitaqa corregispaykiqa hawka kawsakuytawan kusikuytam tarinki. Imatam tarinki? Hawka kawsayta, kusikuyta. Imata ruwaspayki? Corregispayki. Yachachispayki. Pero imanasqa mana correginkichu? Imanasqa mandachikunki wawaykiwan? Ama mandachikuychu wawaykiwan. Corrigi, yachachiy. Aleluya. Chayqa allinmi. Kusikunkis. Te traerá descanso, alegría. Nin castellanopi. Te traerá descanso, alegría. Mana corregispaqa waqakunki. Imaynam kan mamakuna. Maytaq waway? Wawayqa drogakuchkansi maypi? Wak urqupi. Maskamusun. Imatam ruwanki? Wawayki ayqikunqa. Rumita hapispa drogawan kachkan, chamqasuytaraq munasunki. Imatam ruwanki chaypi? Waqanki. Imanasqa? Mana kasukus, mana corregisqayki rayku. Mana corregisqayki rayku. Wawanchikta yachachina taksanmanta. Mayorninkunata respetananpaq. Tayta mama yachachinan. Uyariychik. Mama yachachinan. Papaykitaqa respetanayki. Tayta yachachinan. Mamaykitaqa respetanayki. Wakin taytakuna asikun. Mamanmanta burlakun wawan. Ja, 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 ja. Ama chaynaychu. Utaq taytanmanta burlakun. Burlakun wawan. Asikun. Mana chaynaychu. Respetay mamaykita. Respetay taytaykita. Huk vez kasqa huk matrimonio. Aleluya. Taytan kasqa autoridadniyuq. Hinaspa mamanta nisqa, kayna wakna, kayna, kayna. Ah! Mamanñataq waqakuyta qallaykusqa, pero mana takasqachu, rimayllanwan chayna chay. Wawan rispa nin, imanasqataq mana qam respetachikunkichu taytaywan? Kay taytayqa kayna, kayna, kayna. Maman nisqa, sa, upallay. Taytaykim. Paymanta malta qam parlawaqchu. Chaymanta nisqa, defiendichkaykiraq. Amén, porque le daba lugar al respeto taytanpaq. Chaymi alli warmi, chay wawankunaya allinta, allin matrimonioyuq. Qamkuna yuyanaykichik, piwantaq casarakunqa wawaykichik. Imaynataq kanqa chay cadena, esa generación. Imaynam kanqa? Yachachiy. Mamam kanki. Amanchakuychu wawaykita. Fuerzata churakuy orakuspayki yachachiy. Gloria a Jesús. Amén. Yuyanki wasiykipi linki la vida de Noé. Noé salvarqa llapallan wawanta. Arcaman churaykurqa llapallan wawanta allinta yachachispa. Hasta yernunkunata, willkankunata. Mundo pierdekurqa, pero ayllun salvakurqa. Mundo munaspaqa pierdekuchun, ayllunchikqa man pierdekunmanchu. Ayllunchikqa wiñay kawsayniyuqmi kanqa. Wawanchikkunawan kuskam Cristonchikta suyachkanchik, ñañaykuna. Haykam suyachkankichik Cristonchikta? Sayariykuy. Hinaspayki graciasta huy Diosninchikpa qillqanmanta. Hinaspayki niy, Taytay, kay yachachikuy sunquyman chayachun. Kay yachachikuy, papallay, aleluya. Gloria kachun qanman, papallay. Gloria kachun qanman, taytallay. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, taytallay. Fuerzata huway. Taytay, kay yachachikuykuna sunquypi quedachun. Necesitaykim, papay, fuerzata. Mañakuy wawaykipaq, mañakuy tayta mamaykipaq, qusaykipaq mañakuy, warmiykipaq mañakuy. Igual challam kanchik paypa qayllanpi. Paymi qamta kuyasunki, warmi. Qamta kuyasunki, qhari. Irreleve bebey kima ribayasaya. Papallay yachachi. Papallay yachachi. Yachachi imastaraq. Wawaykikuna kay matrimoniokuna saminchasqa kachun. Aleluya. Aleluya, Taytallay. Oh, requema arriba vayasay. Aleluya. Kuyaykim, Taytay. Kuyayki. Kuyayki. Suma, suma. Aleluya. Gloria a Jesús. Verso 100, 100. Amén. Kuyapayarikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan, aswan, mayllaykuway Taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millayana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikurullanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani, Señorllay. Tukuy huchallikutam mamallaypas ñuqallayta wisayakuykullawarqa chuyayaykachiway. Isupuwan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpio y limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita pakaykullay Taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuyaykachiway. Sumaq qayllaykimantaqa niy. Aleluya. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Sumaq qayllaykimantaqa, Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Aleluya, aleluya. Oh, aleluya. Papallay, kusiykachillaway. Ama qichuwaychu espirituykita. Yachaykachiway mastaraq, papallay. Kasukusaqña, taytallay. Warmiyta waqachini. Manaña waqachiyta munanichu. Qusayta mana respetanichu. Taytay respetasaq. Aleluya, wiñaypaq qusay quwasqaykita. Aleluya, mañakuy qusaykipaq. Mañakuy warmiykipaq. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytallay. Gracias, Papallay. Aleluya, gracias. Amén. Tiyachaykamuy sitiochaykiman. Amén. Kay yuninchikpaq qillqanta apanayki sunquykipi. Amén. Hinallam. Amén. Gloria a Jesús. Kachkan. Gloria, qué lindo. Roxana Marca, Bolivia Manta. Un abrazo, Roxanita de Cochabamba. Qué maravilloso. Haykam saludankichik Bolivia también. Qué lindo. Dios bendiga todo Bolivia, Cochabamba, Oruro. Ah, amén. Todos esos lugares de Bolivia, Aclisa, Taita Dios saminchachun, amén. Pastor Mario Lima, la supervisión de todo Bolivia. Gloria a Jesús. Taita Dios saminchachun, Reverendo Enrique Valenzuela, amén. Todos los siervos del Señor, amén. El pastor Celso Vázquez, su esposa Glenny, amén. Paykunam llamkanku, Quechuapi, Boliviapi, amén. Haykan kusikunkichik, amén. Qué lindo, qué alegría saber de Bolivia, amén. Qué maravilloso. Marcelino Condori Arequipa, kusikunchik, hermanollay Marcelino, turillay, Tayta Dios saminchasunki, Margarita Aroni, Wilman Arevalo, Yolanda Poma de Ica, Tayta Dios saminchachun Ica llaqtata, Julio Limachi, Hermelinda Quispe de Apurímac, Tayta Dios saminchachun, Rosa Sedano Huancavelica, Néstor Maraza Moquegua, Macedonio Leandro, huktawan África Lao, Delcy Lázaro, Rufino Taipe, Pastor Rufino Taipe, Tayta Dios saminchasunki, amén. Domingopi kaypi kanki, Pastor Rufino, ñuqam kachkasaq Braypi, Braypi kachkasaq, amén. Javier Padilla, Yanino, Yanina Ar de Ica, Maritza Quispe, Mónica Moreno de Colombia, Cundinamarca, amén, Colombia. Kusikunkichikchu. Colombia kachkan quechuakuna. Kusikunchikmi. Makichanchikta uqariykusun hinaspa nisun kay. Amén. Paykunapaqpas mañaykukusun papallay. Kay wawaykikuna hayak saludukuna apachimuqkunapaq, apachimuqkunapaq mañakuykiku saminchayta. Bendícelo, ayúdalo. Paykunata llapanta papallay. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias Diosllay, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Unquqkunatapas sanuyachiy, salvay almakunata. Aylluykunapaqpa mañakuyki, Taytay, llapallanpaq. Aleluya. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén. Chayna despedikunchik. Amén. Aleluya. Tayta Dios saminchasunkichik. Tukuy sunquywan kuyaychik. Kuyakuykichik. Amén, amén. Gloria a Jesús. Tayta Diosninchik. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.